Mayibonge Nkosi. Alibonge igama lenkosi Yesu Kristu. Nasebusuku emini uThixo ungumncedi, umzalwane lo umonakali sinsiweyo. Ndiyayithanda inkosi kakhulu. Izono zami zixolelwe, ndiyayikholwa lonto. Namhlanje ndifuna nje sithethe kambalwa ngobungozi bokuwa komzalwane, ngobungozi bokubackslider, ngobungozi bomuntu osindisiweyo aphinde abuyele emva. Bubungozi obukhulu ke obo, kunobungozi obukhulu, kune-damage enkulu obuyenzayo kwindlela ezininzi. Kune-damage enkulu obuyenzayo ngendlela ezininzi. One, kulimaza yena lo uwileyo. Two, kulimaza abo ba-around yena. Three, kulimaza kuba khona ibala elibi kule ndawo akhonza kuyo. Kuchaphazela nje ixesha indawo ezininzi, kunyeliseka igama likaThixo. Indaba yokubackslider nokuwa akusoyiyo i-option nanini na, nakwesiphi na isimo. Ukuwa kunobungozi, sawufundiswe. Bunobungozi kakhulu. Ukuwa okanye ukubackslider ukujikela inyaniso oyaziyo. Maniphinde, ukubackslider okanye ukuwa kukujikela inyaniso oyaziyo, kukujikela isivumo okanye i-commitment owayenzayo, wathi ndawukukhonza Thixo ngeentsuku zokuphila kwam, wamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, futhi ke ngoku wavuma uba ndawuyilandela imiqathango. Ndifuna sifunde bazalwane, izwi lenkosi, kodwa ndifuna ukuxelela namhlanje there is a very big danger ekuweni komzalwane, because apha ekuweni komzalwane kuba khona izinto eziyingozi eziye zenzeke. Masifunde izwi lenkosi ukuze sinenda kucacela. Eyona njongo ke yesihloko sanamhlanje kukulumkisana nokuveza ukuba ungakuboni ukuwa okanye ukubuyela kwazwelidala as option because of izinto ofeyisana nazo. Akekho umzalwane ongafeyisani nezinto bazalwane. Le into ofuneka uyazi, akekho umzalwane ongafeyisani nengxaki. Ungabe umdala, ingabe umncinci, zikhona ii-challenges ofeyisana nomuntu esindisiwe kholwa. Kodwa izwi lenkosi ayiso option bazalwane indaba yokubackslider, because umuntu obackslidileyo, umuntu ofumene sisehloyo wawa wabuyela ezonweni, wabuyela, akafuni ukuya yedwa. Nalibonga igama lenkosi. Now that's why ke ngoku lento ndithi iba yi-damage nasemzimbeni kaKristu, because umuntu ojikele inyaniso akafuni ukuya yedwa ehlathini. Uyazama ukurecruiter, arecruiter abantu uba mabaye naye kule nto nayo yele kuyo. Kuyingozi bazalwane ukuwa, ungavuyi xa ubona umzalwane wakho, because once wawa uyatshintsha abe sisixhobo sokuhlasela ibandla. Uba likrele elihlaba abangaphakathi abasomileyo. Kodwa bazalwane, ndifuna ukuyicacisa nje, step number 1, kuyingozi kuye lo uye wafukelwa seso sehlo. Masifunde izwi lenkosi, masiqale kwincwadi yeProverbs, Proverbs 26 verse number 11. Uzuyibona uba i-dangerous kangakanani le ndaba yokuwa. Uthi verse number 11, as a dog returns to its vomit, so fools repeat their folly. As a dog returns to its vomit, so a fool repeat his foolishness. Now ithi ke ngoku le verse ke ngoku, umuntu obevumile walahla konke, wamthatha uYesu njengenkosi nomsindisi, wamamkela, wahlukana nehlabathi, wahlukana nesono. Now lithi ke ngoku lo muntu le nxa ke siwa ebuyela back ufana nenja.
Malibonga igama lenkosi. Alithi uyinja, ungathi nithi abantu zizinja, but lithi izwi lenkosi ufana nenja ethe yakhupha umhlanzo, yathi seyubonile uba leninto iphume ngaphakathi ayifunwa ngumzimba wami, iphinde ibuyele kuwo iyowudla. Lithi izwi lenkosi ke ngoku lo muntu lowo ufaniswa nenja ethe yayikhuphile umhlanzo, yawukhupha yazibona ezinto uba azifuneki, but ke ngoku yena ekambeni ngothuba aphinda abuyele kuzo. Lithi ufana nenja, like a dog that returns to its vomit is fool who repeat his folly. Malibonga igama lenkosi. As a dog returns to its vomit, so a fool repeats his folly. Now kunobungozi bazalwane, lithi ufanisane inja ikhupha umhlanzo phinde udle. Now seyibonile uba lento imdaka ifuna ubungozi obukuwa bazalwane, ukubackslider ubuyele emva yingozi enkulu leyo, because kaloku into eyenzekayo xa umzalwane samkela uYesu njengenkosi nomsindisi awela zenganeno, now uyamazi uSathane uba lo muntu ebenjani. Now xa seyeqala ngathi uba mhle uyabuya athi gqi uSathane amrhalisele ngento zasezweni abe nokubuya umva. Umuntu owileyo ke ngoku uba yingozi, ngoba lo muntu lowo uyayazi uba benziwa njani ngaphakathi, baphila kanjani abazalwane, bathandaza bathi uba sisixhobo sokuhlasela ibandla. Buza uAdam. Malibonga igama lenkosi. uAdam waye wafumaniseka lokuwelwa ngumfazi, because umyalelo indaba okuwa isekubeni uba awubambanga umyalelo ubunikezwe nguThixo, okanye ujikele umyalelo ubuvumileyo izolo uba uzawenza ngokuthunywa nguThixo. Lithi ke ngokwizwi lenkosi wafumana isehlo umfazi kaAdam, wayenza into okuthiwa baze bangayenzi. Emveni beyenzile akafuni ukuhlala kulonto yedwa, urecruit uAdam uthi myenami yitya nami ngoba sendityi. Uyayazi uba le into ayivumelekile. Nawo ke ngoba bazalwane, lithi izwi lenkosi umuntu obuyela kwizinto ebezazi uba zirongo ufana nenja ebese ukhuphile umhlanzo, yabona uba awufunwa ngumzi aphinde abuyele kuzo. Kuyingozi bazalwane ukubackslider, kuhlaza impilo yakho, kuhlaza ibandla okhonza kulo, kuhlaza abantu abakushu, kuhlaza izulu, kuhlaza uThixo, kudisappoint izulu bese licelebrate lithi wawinelwa imipheko. Holy Spirit, kuyingozi ukubackslider. Asonto ungayithatha nje uba ndizawuyenza namhlanje, ngomso ndiphinde ndivuke, ndiphinde ndiyenze ngomso, ngalaminye ndiphinde ndivuke. Yinto eserious kakubi bazalwane. Ubongo malibonke igama lenkosi, kuyingozi kakhulu ukubuyela emva. Wawusithi umhlabelelo sasiwukhula kudala siwucula enkonzi, lithi wena ukhonza indlela, ukhomba indlela uphinde ujike, uba litshaba livangeli once wajika. Isayini yokubonakalisa uba wena ujikile, ubonakaliswa ngendlela uvukelana ngazo nezinto eziyinyani. Ubonakala uba ujikile noma ungathi wena mhlambe hayi ndisamile kuyo, but indlela le wenza ngayo izinto kuyabonakala uba ujikile endleleni. Kuyingozi ukuwa, uhlaza izulu, uhlaza impilo yakho, ufana nenja. Lithi izwi lenkosi ibise ukhuphile umhlanzo yaphinde yabuyela kuwo. Masifunde ke bazalwane, masifunde incwadi kaMateyu, masifunde uMateyu kwenzela ba support istatement sethu ngobungozi. Kuyingozi uba nobani ngase njalo nje ahlale ezigadile aqonda uba andifuni ukuzibona ndilixhoba lokuwa. Sifunde ke bazalwane incwadi kaMateyu chapter number 12. Lithi izwi lenkosi, nxa idimoni ithe yaphuma emntwini iqanda ezinkantosini ifune indawo yokuphumula, because
Xa usamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, izinto bezihleli kuwe zikwenzisa okubi ziyaphuma automatically. The minute usithi ndiyavuma inkosi njengomsindisi empilweni yami, ezi zinto bezikudriver zikudrivela uba wenze ezi zinto zingafunwayo nguThixo ziyaphuma. That is why ngolithi izwi lenkosi nxa idimoni ithe yaphuma emntwini, because bububi ngumoya omdaka lo ukwenzisa ezinto zimbi, ifune indawo yokuphumla, ize yakuba ingayifumani, isuke ithi ndiyakubuyela endlwini yami endaphuma kuyo. Because ngelixesha wena ubungakholwa ungasindiswanga, umzimba wakho uhleliwe zezinto zikudriver, zikwenza isela, zikwenza inxila, zikwenza ihenyukazi, zikwenza ixoki, zikwenza yonke nje lento leyo ifuneke ingafunekiyo, ubudriver zezinto. Then wamkela uYesu ke njengononkosi nomsindisi, iphume le mimoya, lithi iyahamba kwindawo ezomileyo, ithi yakungafuma imani ibuye izojonga uba endla usuke ndibuyele endlini yami, ndiyakubuyela endlwini yami endaphuma kuyo. Ithi yakufika ifumane ize itshayiliwe ilungisiwe, ize ke ijike iyophuthuma ezinye iidimoni ezisixhenxe ezikhohlakeleyo kunayo, zingene ke zihlale khona, ize imeko yamva yalo mntu ibe mbi kuneyakuqala. Kuyingozi ukubuyela emva sowufikile evangelini, ngoba le dimoni ke ngoku seyikubonile uba nabo ubulumko oba nabo. Ithi ke ngoku yakufika kutshayeliwe, awusathandazi, sowuqalile ukwenza izinto engafanelanga uzenze, sowuqalisile, ithi ke ngoku iyawuhamba iyolanda ezinye, ibuye imeko yalo mntu lowo iyawuba kwesi kunakuqala. Now indlela ebekade senza ngayo, uba lo mntu lo ebedume ngokukhulelisa, ayawukhulelisa more. Uba lo mntu before asindiswe ebedinwe ngonxila, that is why umuntu ebekholwa uve kuthiwa ngokuyekile ukholwa, okuthiwa akanxila, hayi uyadlulisa kunendlela wayenxila ngayo qala, kungoba iidimoni esezingene ziphindaphindene. Lithi izwi lenkosi iyolanda ezinye ezikhohlakeleyo kakhulu kunale ibikade ikhona, itsho imeko yalo mntu ibe mbi kakhulu kunaqala. Kutsho kuthiwa ye wayekhohlakele engekakholwa, but wathi wawuyeka ukholwa wakhohlakala ukwadlu, kungoba kulandwe ezikhohlakele kakhulu kunezi bezikade zimdriver qala. Uyingozi ukubhekslida. That is why kumve nje umzalwane sethi bendiwile izolo, sendivukile namhlanje, sendiwile kuveke phelile, sendivukile. Udlala idimoni. Namhlanje ingathi yamkhulula, ngomso uphinde yamreversa, ngomso ingathi yamkhulula, ngalamini ingathi yamreversa. Kuyingozi, kuyingozi. There is no such thing. Xa uthe wawa kuba nzima kakhulu uphinde uphakame. Lithi izwi lenkosi ke ngoku funeke sihlale silumkile, siphaphile ngamaxesha wonke, ngoba malibonke igama lenkosi. Kuyingozi bazala, ndifuna nje ungabi yinto nje umuntu angadlalela kuyo, because once wangibuyela emva kuba nzima kakhulu. Ungenwa zipride, ungenwa ngomona, ungenwa kukhohlakala, indlela owenza ngayo kubuya amakakade man, kubuya amakade, bonakala uba hayi kuvuke laa mntu asuka bewese kunaqala. Malibonke igama lenkosi. Uyingozi bazalwane, uyingozi maqhawe, masingabe singabuye emva. Kuyingozi, kuyingozi, kuyingozi ke, kuba ingozi kakhulu ke nakolihlobo lokuthi uzive uba umoshile, uphumile ecebeni lenkosi, upretend ngathi usayibambile. Kuyingozi kakhulu ke oko, because uyaqhubeka wena uxelela abantu ngoKristu osindisa, but uyazazi wena uphumile ecebeni lenkosi. Kuyingozi kakhulu. Wena uyazazi uba awusekho kule ndlela, indlela nje wenza ngayo nje sowuphumile kla, awusekho. Kuyingozi ukubhekslida. Nasifunda izwi lenkosi ke bangcwele, seniqibile. Ndifuna sifunde le ncwadi yokugqibela. Sifunde iProverbs zokuqala,
saphinde safunda uMatthew. Now ndifuna sigqibele kule yamaRoma incwadi siyivale, sibonisane nje ngobungozi, sibonisane ngobungozi, ngoba kuyingozi bazalwane, kuyingozi ukuwa. Malibonke igama lenkosi. Ndifuna sifunda amaRoma chapter number 8 verse number 35, siyivale ngale verse. Now size siyibone lento bengiqale ngayo ba ngoba abanye abantu baye bathi obani bona bahlaseleki, obani bahamba kamandi bayachebelezela, akho into ezibafeyisana nazo. Akekho umuntu engafeyisani nanto, yonke umuntu konke akafeyisana nazo. Now lithi izwi lenkosi ku verse number 35, ngubani ke onokusahlukanisa nothando lukaKristu? Verse number 35, ngubani ke onokusahlukanisa nothando lukaKristu? Iquestion leyo. AmaRoma 8 verse number 35, ngubani ke onokusahlukanisa nothando lukaKristu? Yimbandezelo na? Inkwaleko na? 1, yimbandezelo na? Yinkwaleko na? Imibuzo leyo. Now ithe kwesithathu, yintshutshiso na? Yindlala na? Yingozi na? Likrele na? Yintoni na enokusahlukanisa nothando lukaKristu? Kumbuzo lo. Now zibe seziyabalwa ngokuba ingabe yindlala na? Yimbandezelo na? Yintshutshiso na? Malibonke igama lenkosi. Ngoba zonke izinto zizinto abazalwane abafeyisana nazo. Abazalwane bafumaniseke batsala nzima, abana lithi izwi lenkosi yindlala na? Ngoba zizinto ezaziwayo, kodwa lithi izwi lenkosi akufumaniseke kungekho nto inosahlukanisa nothando lukaKristu. Noba siyalingwa, noba siyazondwa, noba siyatshutshiswa, ayikho into enosahlukanisa nothando lukaThixo. Yintoni enosahlukanisa nothando lukaKristu? Indlala, intshutshi. Athi omnye, no, into edala uba ndibonakale ndingasakhonzi kakuhle, ndiyalamba esiswini, ayandondla amadoda, ayandondla amabholo. Yintoni enosahlukanisa nothando lukaThixo? Akufumaniseke kungekho nto bazalwane. Intshutshiso na? No, ndathi uba nditshutshiswe ngohlobo ecaweni, ndabonakala uba no, andisakwazi ukusurvive kule nto yale salvation, ndayiyeka. Awukwazi ukuyiyeka isalvation nangaphantsi kwesiphi na isiza. Akho nto inosahlukanisa nothando lukaKristu. Indlala, intshutshiso, inzondo, likrele, ayikho into enosahlukanisa nothando lukaKristu. Noba intoni nabazalwane, noba kuvela ntoni endleleni, lithi izwi lenkosi akasayi uThixo ukusivumela isilingo esingabaphe. Noba utshutshiswa kanjani, utshutshiswa ngabantwana, utshutshiswa unkosikazi, utshutshiswa ngumyeni, utshutshiswa ngabazalwane, utshutshiswa emsebenzini, akho nto inohlukanisa nothando lukaKristu. Intoni enohlukanisa nothando lukaKristu? Ayikho bazalwane. Indlala, intshutshiso, likrele, ayikho. Ngoba kuyingozi ukubuyele wena okhomba indlela uphinde ujike uba litshaba livangeli, ulimaza ibandla, ulimaza malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Asinaso bazalwane isizathu sokubuya emva. Nkosi mayisikelele ukufunda kwezila, masiqhubekeni maqhawe, sibheke phambili. Noba indlela yenzima, noba indlela iyanyuka, kodwa siqhubeke sibhange phambili, uThixo asincede endleleni. Nkosi mayisikelele ukufunda kwezilayo. Ingozi bokuwa komuntu, uyangafuni ukuwa wedwa, ufuna ukurecruit. Buza uAdam, senditshilo uAdam wayengawanga but wawiswa ngumkakhe. Ngoba umuntu nxa kewile ufuna ukutsalela abanye kweli daka akakulo, urecruitela abantu kulento akoyele kuyo yokuba makuzokwenziwa yona. Yingozi kuwa. Malibonke igama lenkosi. Asona ungazikhayisa ngayo ba ndandike ndasindiswa, ngoba abantu bazibuza imibuzo ba mhlawumbe wawungcono usasindisiwe. Kule meko kuyiyo ngoku. Ingozi ukubackslide.
asonto ase-option ke bazalwane ke leyo, noma sidliwa indlala noma sidliwa yithi, kodwa siqhubeke sibheke phambili. Amaqhawe evangeli aqhubeka, isimo singavumi kukube endleleni, baqhubeka bakhonza uThixo. Kuyingozi ukuwa bazalwane, uba nobani makahlale esigadini. Inkosi mayisikele ukufunda kwezilayo. Amen.